Nyob zoo na yom, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus cov nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav los qhia txog tus tshuaj uas mob ncauj plab, mob kab phob a xej na yom, mob ncauj plab na, yus noj me me xwb los zoo nkaus li tsau tsau plab, yus ho tshaib me ntsis xwb los zoo nkaus li mob mob plab, haus tsis tau dej tsis tau cawv na. Es kuv yuav los qhia rau nej hais tias yog tus twg thiab vib thim ua yog ua li cas. Tus tshuaj yog tus no na, ib txhia hu ua txiv raum npua. Tus tshuaj no mas nws tsis nyob rau qhov chaw qis qis, muab tsis yooj yim na, muab siab siab nyob puag saum tsis ntau xwb thiab nyob ze deb deb xwb. Ces lub no na, lub no yog lub qhuav na, kuv muab lub qhuav rau nej saib os. Ces ua ntej yus yuav muab ua noj no ces yus muab coj los tsau dej, tsau dej na, tsau dej li khob no na, ob lub nyob hauv no na, tsau dej li khob no, tsau kom tsau hmo ntuj na, tsau thaum tsaus ntuj ces sawv ntxov los ces tau xim dej zoo li no na, tau xim dej zoo li no. Thaum zoo li no lawm ces sawv ntxov los ces koj los muab, koj los thau ob lub no na, koj los thau ob lub no coj los suam mos mos tag ces koj mam ho muab coj los txhoov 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 kom mos mos li mos tau na. Ces koj coj los tsoo ib lub qe los yog koj noj yooj yim koj noj tau, ntxim koj noj tau ces ib lub qe xwb los tau na, ho ntxim koj noj tsis tau koj yuav nqos nyuaj ces rau ob lub qe, nws tsis iab nws tsis ua cas li os, tab sis mas muaj ntsis xem xwb os. Ces rau ob lub qe ces yog yus nqos yuav yooj yim zog. Ces tom qab koj muab tsuav mos mos do xyaw qe koj coj los muab ntim hauv hnab yas los tau, ntim hauv tos nplooj los tau, muab cub na, muab cub siav siav lawm ces koj muab npo cia. Ces koj muab cov dej hauv no txhob muab pov tseg os, koj muab cov dej no coj los rhaub kom kub kub. Ces koj noj qe, qhov qe tshuaj ntawd ces koj ke noj ke haus dej no, ke noj ke haus dej no ces koj noj ua ntej tsis tau noj tshais na. Lus Nplog hais tias noj koj a has txhua txhua tag kis li ntawd, nws yuav ua rau koj lub ncauj plab zoo, koj tej plab tej hnyuv muaj a xej nyob rau hauv lam xaib, luag hais tias kab phob lam xaib, kab phob a xej no yog, ces nws yuav ua rau koj zoo. Tsis tas li ntawd xwb, qhov tshwj xeeb na, qhov tshwj xeeb yuav tau caiv kab pib pas lem lauj, tej nyuag dej cawv tej no ua li luag hais pab phej kheej khoom doos tej no ces yuav tau caiv es txhob noj, thiaj li koj thiaj yuav kho koj tus kab mob ntawd zoo tau yooj yim raws li lub siab xav thiab. Yog nyob li tus haum ces noj tsis ntau pes tsawg pluas yeej zoo na. Kuv kiag kuv noj ob zaug peb zaug xwb kuv zoo na. Thaum kuv mob ces kuv yeej haus tsis taus dej tsis taus cawv, tsis tas li ntawd los thaum tshaib tshaib ces yus hnov mob, ho thaum yus twb ho tshaib tshaib li ntawd yus ho los noj mov no los yus ho noj me me xwb yus twb ho hnov tsau tsau lawm thiab no. Tus a kas no nws zoo mus li ntawd. Es kuv muab rau nej saib thaum hais tias kuv twb muab tsau tas ces kuv twb ho yuav muab coj los suam rau nej saib na. Tam sim no ces ib tsoom phooj ywg, tam sim no ces peb thov txim ib nyuag nruab iav tso na. thiaj pom kev zoo. Tam sim no ces muab cov uas txhoov txhoov no na, muab cov txhoov tau mos mos no na, coj los do xyaw li no, coj los do xyaw li no na. Muab do ua ke li no tau na yom, muab do ua ke li no tau lawm no ces tiag tiag mas yog muaj nplooj tsawb na, muaj nplooj tsawb, muab qhwv nplooj tsawb, muab cub siav siav, ces muab khob dej no rhaub kom nws npau npau, ces noj, ke noj cov no ke haus cov no na, ob yam no sib lawv pes ntxaws rau hauv lub plab. Ho yog hais tias tsis muaj nplooj tsawb ces nchuav rau lub hnab yas no los tau li na. Kuv tsis muaj nplooj tsawb ces kuv yuav nchuav rau lub hnab yas no. Tam sim no ces nws kuj siav los liab loib li no lawm na, tseem ncho ncho pa li no. Nws siav los liab loib li no ces nab tas zoo li no na ces thaum zoo li no lawm ces noj lawm xwb na. Ke noj qe ke haus dej, ke noj qe ke haus dej li ntawd tas ces ok li. Noj li no txhua txhua tag kis na.